La bière est mûre. Cette plante, caractéristique des régions nord, donne des baies délicieuses. Dans la forêt règne une fraîcheur bienfaisante. En mains endroits, le castor veille à ce que le sol reste humide. Tu regardes la télé, mon chat. C'est en 1873 que les trappeurs ont tué le dernier castor de Lettonie. Mais le grand rongeur a peu à peu été réintroduit et aujourd'hui,